Tóile yiántu lala, tóile Cóbi báiye loi diya. Ói, ói. Ar horé bo? Zibá uggúa tóile Cóbi báiye sai, íbar nam óilde Yasin Tara. Tóile maa za bóle zisa, bassa bóle fussa. Tóile maáre loi diri. Maa ye héngori loiye. Tóile Yasin Tara héngori loi diri. Kiyólla edún ador doya gorí aré maa bafe nizor zer fuain keman gorí górot rakí aré. Tóile aziya maa baf ar mikká horot de félar de kiyá? Hot tuli tuli aré. Hobar héngori dahaiye, hobar ikká gorí dahaiye, almari dahaiye. Tóile aziya híba to fora giyé de né. Tui Bangladecor zobinor mazé hot tuli bidi zamai. Toi hé hot diba hona Cóbi báiye. Tóile aró gangin goródde 13 tarík, 2 mac, 2022, tóile gangin fa zaibo, Rohingya song, new best singer Muhibullah. Tóile Cóbi bái óilde, Cóbi bái óilde Mondur, Mondur Dónghalir. Maiyafua óilde Mondur Hainda farar. Maiyafua óilde Yasmin. Tóile maa baf ador gorí táke de Cikuni, Cikuni bóle. Maar nam óilde Kucida. Bafor nam óilde Harun. Maiyafuar báiyor nam óilde Kefaitullah. Tóile yián to Cóbi báiye ki hoó, duniyar mazé maiyafuain fosile bóle, félai diya bóle. Kiyá maiyafua sosale bóle, kiyá sosale saman. Tóile ami ki hoó? Cóbi báiye, Cóbi báiye, Cóbi báiye dilane hondi dilo, hontuna dororuna tui fayo. Cóbi báiye dilan tore di dilo, hontuna sinuna tui fayo. Lala, tóile aró Cóbi báiye Yasin Tara ki hoó? Cóbi báiye holizar boru yaci har Yasin Tara na. Ói, ói. Cóbi kaci Yasin Tarar hoilar boru. Aijja bamar sola dorili. Dono sugar fani oboni zarili. Cóbi báiye Yasin Tarar holizar boru. Ze ador more oboni cikaili. Dono sugar fani oboni tui daili. Edin noi edin tore banaiyum, ate dóri górot boi loi aiyum. Edin noi edin.